a sunglawi bikmi caan ṭha kan ngeih lio caan a si i vancung ah hin diriam te thangṭhatnak caan um ti lai lo i vawlei cung kan um lio ah hin thimmi thim dingmi lam pahnih kan ngei i vancung zong ah hin zulh dingmi lam pahnih kan ngei ṭhiamṭhiam. Cucu vawlei ah kan i thimmi in khan vancung cu kan kal te dingmi lam a si. Cucaah hi vawlei cungah hin zei bantuk lam dah kai thim ve ti kha a biapi taktakmi si. Vancung cu i thim ngah ti lai lo, vawlei in kan i thimmi lam te kha vancung ah cu kan zulh dingmi si. Cucaah cun na kalnak ding nai fiang cang maw ti hmasa bik te hun sawm kan duh hna. Mi tampi cu lenglei Khrihfa kan si ko nain chunglei Khrihfa si lomi, Khrih chungah um taktak lomi kan tampi caah tuzan caan ah timhcia tein na um cang maw ti hi hmasa bik te sawm kan duh hna. Si bantuk caan ah ka petu mino rianṭuannak cung lunglawmhnak tampi ka ngei. Hika Bawipa thangṭhattu vialte hna zong nan cung lunglawmhnak tampi ka ngei. Bawipa mithmai kawl ko usih ti ka sawm kan duh hna. Minung tlawm a tam kha biapi si loin kanmah nih zeitluk in dah Bawipa kan lawmhter ti kha zumtu nunnak cu biapi bik mi si. Cacun thinlung dihlak tein diriam tein Bawipa hi pehtlaih usah chawm peng ko usih ti kha hmasabik te sawm kan duh hna. Si cathiang ka rak rel lai i tuzan ca kan i ruah hngami Matthai ngan 14 a hme 22 in 32 tiang a si i a hme 28 in ka rak rel lai. A hme 28 ka rak rel lai i chim cun a zapi in ka rak chim te lai. Cun Peter nih khan a hun chawnh i, Bawipa, nangmah na si taktak ahcun na sinah ka ke in ti cungin ka ratter tuah, tiah a ti. Jesuh nih cun, Ra ngat, tiah a ti. Cucaah Peter cu lawng cun a vung ṭum i ti cungah cun a ke in Jesuh lei ah cun a kal. Sihmanhsehlaw thlitu a fah zia kha a vun hmuh tikah a thin a phang i ti chungah cun a pil cuahmah i, Bawipa, ka khamh tuah, tiah a au. Hmakhatte ah Jesuh nih a hei banh i a tlaih i, Na zumhnak a va hme hringhran dah! Zeicahdah lungawṭawm in na um? tiah a ti. An pahnih in lawng chungah cun an lut i thlitu kha a dai. Lawng chung i a ummi a zultu hna nih khan Jesuh cu an biak i, Nangmah cu Pathian Fapa na si hrimhrim, tiah an ti. A bia thluachuah cemi kan rel ṭhan te a thar in kan dihlak ca Pathian thluang chuah piak seh. Si thlan cam hna lai. Dawtu Pathian, na min thiang kan in thangṭhat tu san caan ah Bawipa, na zaangfahnak tang na kan umter, na velngeihnak tang na kan umter caah na min thiang kan in thangṭhat. Tu caan zongah Bawipa, kan herh taktakmi Bawipa, na bia kan i hrawm lai tikah nangmah nih kan pemhter law, na bia hi kan fianter law, Thlarau Thianghlim kan thinlung inn kha ai kharmi vialte kan on piak law, na theihnak kan fian khawh lomi vialte fian khawhnak kan pe. Bawipa, hi na bia hi nangmah he pehtlaihnak a fehtertu ah nangmah nih thlua run chuah. Bawipa, chim le rel zia kan thiam lo, nangmah caan ṭha kan in pe, nangmah nih run kan cawnpiak ko. Chimtu ngaitu vialte nunnak ah Bawipa, nangmah nih khuaruah rian run ṭuan ko te zaangfah kan in nawl. Bawipa, tu caan caan zongah nun lungre a theihmi vialte hnemtu nangmah rung si law, ruahchannak ngei lomi na ruahchannak petu nangmah rung si ko te kan sawm. Nangmah caan ṭha kan in pek dih, Thiang Thlarau nangmah nih kan cawnpiak. Kan nunnak kan thlarau na kut thiang ca lunglawmhnak na fa Jesuh min thlan cam kan Pathian. Amen. Si caan tampi ko e sau na te chim khawh kai zuam lai te. Thinlung dihlak te tun ngaih kho i zuam law. Atu lio he an zoh lengmang hna i ar zaw nan lo. A holh kho lo mi maw? Ṭhawl len ko zong a tli duh bak lo mi nan lo. Kan zapi tein kan si member vialte zei ruang dah kan zawt ti hi a taktak ti ti cun Khrihfa upa nih kan kawl ding si, nu upa nih kan kawl piak ding si. Hi tluk i zawt cuahmah ko i daithlang tuk i a ummi hi cu khua fak pin kan ruah piak hau, mino upa zong nih maw. Ruangah zumhnak lawngah Khrihfabu cu Pathian bia in thazaang i peknak si i a thazaang a dermi hna, nunlung a dongmi hna kha ruahchannak petu kan si Khrihfabu cu. Khrihfabu cu i pup sawsawhnak, minung i hawikomhnak sawsawh si lo, Pathian kan pehtlaihnak hmun a si i Khrihfabu kan ti lo mi hi hi CCCM Khrihfabu hi Pathian Khrihfabu taktak si lo. Khrihfabu tak cu nangmah keimah hi kan si. Cucaah Pathian Khrihfabu taktak cu kanmah mipum hi kan si tikah cun hi kan umnak hi cu kan i hlanmi hmunkhat te i tonnak i kan hlanmi inn a si, kan hmanmi inn a si. Cucaah Khrihfabu a ngan a dam lo ahcun minung pakhat te Khrihfabu nunnak a ngan dam lo ahcun hruaitu kan biapi tuk. Ahodah zaw, ahodah dam lo, ahodah ngaih a chia, ahodah lungre thei timi hi kawl lo awk ṭha lo in si. Bawipa nih fiannak an pek ko seh. Cucaah na chungkhar ah Thazaang dermin um kho. Na Khrihfabu member ah thazaang dermin um kho. Na hawikom ah thazaang dermin um kho. Zeidah ka tuah awk a si ti kha atu caan hi khuaruah caan si. Khua fak pin ruah caan si. Atu caan cu timhcia tein um caan si. Daithlan caan ngah lo. A daithlangmi hruaitu cu a cungah chiatnak tlung seh ti. Pathian rianṭuan a daithlang tukmi cu a cung chiatnak tlung seh ti. Pathian bia ṭhiamṭhiam nih daithlan a ngah lomi Pathian rian si. Zumtu nun zong Jesuh nih tahchunhnak lak i a daithlang tukmi le daithlang lomi, a hrutmi le a fimmi in a tahchunh ṭhiamṭhiam. Cucaah a fimmi si kan herh i nihin ni caan ah zeidah kan herh taktak, zeidah kan thazaang dernak a si ti te hi kan thinlung dihlak in ruat peng hna usih ti sawm kan duh hna. Zolo atu caan i hi tluk i kan nun re a theih cuahmah lio i kan i update kho lomi hi zeiruang dah si ti hi kawl lo awk ṭha lomi si. Nan dawt taktak ahcun nan tuah awk si. Khakha tuzan caan ah kan zoh kan zoh kan zoh hna hin a re thei tukmi nan lo i nan thil a rit tuk ti kan hmuh. Cucaah hi thil a zantertu Jesuh si. Va thangṭhat ko seh. Amah Jesuh sinah kan i ap dih lawng ah kan thil rit sang kho ding si. Cacun thinlung dihlak in i ap ko si ti sawm kan duh hna. A ngeih lawng ngaih si loin tu caan cu atu thawngṭha kan chim lo mi hi nihin ni thawngṭha kan theih lo mi hi ngaih caan si ti lo tuah caan si. A tuah an tuah caan si. A ngaih lawng na ngaih lengmang na tuah lo ahcun na ca zei santlai. Zumhnak cu tuahnak lo cun a thi a ti. Cucaah zumhnak kan ngeihmi hi kan hman lo ahcun zeidah san a tlai? Pathian kan zumh kan ti, kan zumhnak kha kan langhter ṭung lo ahcun zeidah san a tlai? Cucaah khamhnak thei hi a tlai hrimhrim awk a si zumtu nunnak ah. Khamhnak thei a tlai lomi Khrihfa cu Khrih chungah a lut lomi an si. Bawipa nih fian an pek a si. Khamhnak thei kan tlai hau. Kannih cu thlarau thei tlai tiang lawng kan pep i khamhnak thei tlau kan thei tlai ding kan thei ti lo. Kan philh. Zeidah khamhnak thei tlai cu a si? Bawipa na kan zaangfah cu kan rak chim te le kha cu i chia lo ko si law nanmah nih study rak tuah ve ti kha sawm kan duh hna ca si. Hi bantuk tete i kan chim te lai kan timi kha nanmah nih rak kawl cio law kan chim tikah fawi te nan fian khawh lai. Kan chim te kan chim ṭhan cang lai ti kan ti ṭhan ti lo kan peh ṭhan tik zong kan nan thei fiang lai lo caan tampi cu mu. A kawl taktak tu nih cun hngalh khawh si. Cucaah khamhnak theitlai cu zei a si ti kha rak kawl ve te u. Zeiruangah khamhnak theitlai ding hmanh in na nunnak ah kan nunnak kan theih lo ahcun zeitindah midang nih Khrih chung ummi ka si tiang kan theih khawh lai? Zeitindah Pathian fa kan si kan hngalh khawh lai khamhnak thei kan tlai lo ahcun? Kannih cu thlarau theitlai lawng kan theih i khamhnak theitlai kan thei ti lo. Zeitete dah an hau? Thlarau theitlai ah khin thlarau theitlai leng i ai chapmi pawl kha panga paruk an um rih. A tampi um rih nain panga paruk te lawng kha study ka tuah khawh rih. Bawipa nih an zaangfah cu kan rak chim te lai i zumtu nun cu khamhnak theitlai a hau ti kha hmasabik a sawm kan duh hna. Si cathiang cu kan lut hna lai i kan thazaang tampi chuah hna usih, kan lungdong hlah usih. Cucaah atu caan i hi bantuk in thlarau ti le rawl kan herh lio caan i nan daithlan ko si cun hruaitu nan cung ah hin Bawipa ai lawm lai lo. Kan chip chan mu. Hruaitu nan cung Bawipa ai lawm lai lo i nan cung a dantatnak na tlunter hrimhrim lai. Ruangah Pathian nih tukhal zohkhenh ding tu an pek hna i nan zohkhenh duh lo a si cun Bawipa nih tuah hrim lai. Pathian bia si. A tu ṭha ti zohkhenh lomi cu Bawipa nih a zoh sawh hna lo. A tu a hrawkmi pawl cu Bawipa nih zohkhenh sawh hna lo. A hrawh ve ṭhiamṭhiam hna. Zeiruangah na tuh bantuk in na zun lai ti si. Ṭih a nung tuk hruaitu ṭuan cu i toidor a hau. Tangah i ṭhup a hau i zeidah ka tuah awk a si timi kha kawl a hau. I uah si lo, nawl ngaih i cuh si lo, tangah i dor i midang nih zeitluk an kan ti zong ah khan ai in tu ding kan si. Mi chiatnak chim peng ding kan si, mi ṭhatnak chim peng ding kan si. Mi chiatnak hmu ding kan si, mi ṭhatnak hmu peng ding kan si. Cucaah hruaitu hna thazaang tampi in chuah u. Atu chun ah nan vun chim i crusade auh ding nan ti. Auh ding nan i timh a si ruahnak kan cheuh hna. Atu phone chawn cia hna u. Atu nan chawt cia lo an phak tik nan ti cun caan nan ting ai lo. Kanmah bantuk ai mat in minung khi kan nih hi kan daithlang deuh tawn i kanmah bantuk minung ai mat in mi kan rel tawn. Khakha rak si lo. Tuahter nan duh tak hna cun atu in chawn cia hna u, booking cia hna u. Kha zarhkhat te crusade na kan tuah kho lai maw ta chawn cia hna u. Khakha midang upatnak si. Kan nih cu atu luklak ah kha rak tuah, kha tuah, kha rak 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 ra hei ti luklak i auh dingmi khi a fawi to mi auh ding kan ruah kha bantuk minung kha an har tuk cang tu ahcun. Cucaah timhtuahnak ṭha tein ngeih law atu hin nan tuah hngami kha suai cia dih law khua khang cia u. Culo cun mi a tlacop in nan kawl a si cun member pawl he a tlacop in nan kan nunter peng ko lai. Zeiruang timhtuahnak ngei lo nan kan chia peng lai. Ka kha timhtuahnak ṭha te kan ngeih piak tikha zaangfah kan nawl hna. Zeiruang ah hruaitu cu zeitik paoh ai ready ai ready dingmi kan si. Hruaitu daithlan ngah lo caah hihi a hlei tiin a hramthawknak bik ka vun chim i thazaang tam deuh kan chuah piak ko ti kha hun sawm kan duh hna. Ruangah member pawl hi kan zoh lengmang hna kan zapi tein hruaitu tiang in a zawmi kan lawh dih tikah hin zeitin dah kan dam khawh lai ti hi thazaang chuah usih ti kha hun sawm ta kan duh hna. Si cu thiang cu kan lut hna lai i Pathian bia tu in tampi thazaang an i pe hna lai i hika ah cathiang ka relmi chung hi Jesuh ti cungah a kalnak a si i hi Jesuh ti cung a kalnak hi a zapi te cun ka rak chim lai lo i mi thong nga rawl a dangh hnu ah a zultu pawl kha kha rili cungah va kal chung u law kei cu nan hnu ah ka rak ra te lai tiah ti i a kalter hna. Cu a kalter hna ah khan an va kal i zan ṭim nazi pathum in paruk kal lak ah an phak ah khin Jesuh phan ti lo. Cu lio caan ah cun Jesuh cu a va kal tikah rili cung cun a kal cuahmah tikah cun a zultu hna sin a va kal tikah anmah lawng an um hal lai ti i a va fuh panh hna tikah cun a zultu nih an rak hmuh hna tikah mithla ah an rel. Jesuh cu an rak hmuh tikah mithla an rel. A zultu nih cun an hmuh tikah an ṭih tuk. A zultu nih an ṭih tuk i Jesuh nih a timi hna cu nan thinphang hlah u, keimah ka si ko e, hnangam in um ko law ti. Cu hmat ahcun an i zumh kho rih lo. Zeiruangah ruah lo piin Jesuh kha an hmuh tikah cun mithla an rel. Caan tampi cu kan si ve cio. Pathian thlarau ṭhawnnak hna kan nunnak a lak tikah hin kan i fiang tawn lo, khuachia hna kan rel caan hna tampi um. Zeiruangah thlarau rianṭuannak tampi kan rak fian lo caah a si. Kanmah kha thlarau ṭhawnnak kan khah lo tikah Bawipa nih zei rian a ṭuan ti paoh kan rak hngalh khawh lo caah a si. Cucaah nihin ni caan zong ah zoh u law mi tampi nih hin Pathian thlarau ṭhawnnak rianṭuannak pawl hi mit khuachia rianṭuannak ah an hmuh peng rih. Zeiruangah anmah nun in zeihmanh an ton lo caah an mit hmuhnak a thiang kho lo. Cucu Farasi mi hna nih an rak tuah pengmi si, nihin ni caan tiang zong ah tuah pengmi si. Hmuh ning a thiang kho lo. Zeiruangah chunglei in thlarau ṭhawnnak um lo ahcun Pathian biatak pemh khawh si lo. Hngalh khawh si lo. Cucaah Khrih fiangte hmuh khawhnak ding ahcun kan chungah Pathian thlarau ṭhawnnak um hau. Khamhnak chung um cangmi kan si hau. Lenglei khamhnak si lo, chunglei khamhnak a co taktakmi kan si hau. Chunglei khamhnak a comi hna cu khamhnak thei in tlai hrimhrim. Cucaah na nunnak hi zei thei dah na tlai ve ti hi a biapi tukmi si. Na nunnak hi nifate caan puai tuah peng hmat. Nifate na holh lengmang ahin, na biachim lengmang ahin, nangmah le nangmah nai rem maw, zei bia dah na hman bik? Nifate i na tuah lengmangmi thil ah hin camipuai tuah peng hmat. Phone na zoh lengmang ah hin caan puai tuah peng hmat. Zeitluk in dah phone nih an lawmhter i zeitluk in dah na nun sivak? Zeitluk in dah thla na cam i nai lawmh i thla na cam lo zeitluk in dah na ngaihchiat ti hi nangmah le nangmah caan puai tuah peng hmat. Cucu zumtu nih cun kan i fian tuk cang ding si. Cucaah nihin ni cu khamhnak a hmu cangmi cu ngaih peng a si ti lo, mah nih tuah caan si cang. Na tuah ṭung lo ahcun zeidah santlai? Khamhnak na hmuhmi cu na nunter lo ahcun zeidah santlai? A thi ṭhanmi khamhnak bantuk si. Cucaah na zumhmi Pathian hi a ṭhawng tuk Pathian si caah a hme te Pathian ah hmu sawh hlah ti hi hmasabik ah an sawm kan duh. Zolaw zultu pawl nih cu an hmuh tikah Jesuh cu an hmuh tikah an ṭih, an thinphang i mithla an rel. Mithla cu khuachia khuachia an rel i e khuachia kan hmuh an ti. Jesuh mithla kan hmuh an ti. Sinain ṭih hlah u, keimah ka si ko e ti. Hika zawn i kan relmi chung te ah timi cu a hme 28 nak ah cun Peter nih khan a hun chawnh i Bawipa, nangmah na si taktak ahcun na sin ah ka ke in ti cungin ka ratter tuah. Nangmah na si taktak ahcun, Bawipa, nangmah na si taktak ahcun na sin ah ratnak nawl ka pe ti Mirang Bible cun command me ti, ratnak nawl ka pe, ka ratter ti, nawl ka pe ti. Nangmah cu Pathian taktak na si ahcun ti cung hmanh a kal khomi Pathian na si tah cun ka kalter ve ngat ti. Ratnak nawl ka pe ve law ti. Peter tluk i a zumhnak a ṭhawngmi hi a mak tuk. Jesuh a zoh bak ah hin dakaw ṭhawnnak a khat peng cu Peter mu. Jesuh a hmuh bak ah hin fek tein a zumh peng. Bawipa zeitik hmanh kan hlaw lai lo ti. Bawipa na ca thi ka ngap ti. Jesuh pawng um ca a ral a ṭhat tuk ning. Jesuh a hmuh i Jesuh cu ahodah na si ahodah ka si tiah Jesuh nih a hal hna tikah nang cu Pathian sin a rami Pathian fapa na si tiah Peter nih a rak ti tikah khan lo zumhnak zeitluk in dah ṭhawn chinchin. Cutiah Jesuh cu Peter nih a hmuh tikah Bawipa nangmah na si taktak ahcun na sinah ratnak nawl ka pe law. Cucaah tuzan caan zongah Pathian hi a nungmi Pathian taktak a si ahcun nawl i pekter ve hen. Bawipa nangmah cu mikhamhtu taktak na si i nunnak a thleng khotu taktak na si cun ka nun ka thleng ti ve hen. Bawipa ka khamh ti ve hen. Bawipa nangmah nih ka nunnak ka teipiak dih nangmah nih ka lungthin vialte ka teipiak dih ka ruahnak vialte ka teipiak dih ti ve hen. Nawl i pekter ve hen. Cucu pei zumtu nih kan tuah dingmi pawl hi kan rak philh lengmang mi cu. Kannih cu Bawipa thla kan cam kanmah duhmi lawng kan chim. Bawipa nawl ka pe kan ti ti lo. Bawipa nihin na zei dah ka tuah lai? Nihin sun na tla zei ṭhatnak dah ka tuah lai? Zei thil dah na sunparnak ca ka tuah lai? Nawl ka pe ka tuah dingmi ka pe te. Cucu thla rak cam ve. Na hal bal lo cun. Na hal ahcun mah nak thil lian ngan hal chinchin re. Zeiruangah khuaruahhar a tuah khotu Pathian a si. A si kho lomi siter khotu Pathian si. Bawipa thangṭhat ko seh. Na zumh ahcun na zumh ning tein Bawipa nih an tuahpiak lai. Zeitindah nawl nai pekter ve? Khamhnak na hmuhnak ding caah, thluachuah na hmuhnak ding caah Bawipa nawl ka pe ve na ti bal ve maw? Bawipa na sin ka phak khawhnak ding caah nawl ka pe ve na ti bal ve maw? Vancung khua na phak ding caah hin ta Bawipa na hal bal ve maw? Zeitindah thla na cam? A biapi tukmi khamhnak i pat zungzal nunnak ram ca hmanh i thla kan cam lo si cun lam can ceu lawng phan khomi kan si hi. Kan daithlan sual a si cun nangmah duhnak lawng na hal peng a si cun Bawipa na cung ai lawm ai lo. Lam can ceu lawng na phan kho men aw. Zohhmanh Peter cu a dir i Bawipa nangmah na si ahcun na sinah ka ke in ti cungah ratnak nawl ka pe law ti ka ratter ve law. Cucaah cun thla kan cam tik zong Bawipa nangmah sin ka phak khawhnak ding cu zeidah ka tuah lai ti rak hal ve. Kannih cu kanmah duhmi lawng kan hal cu mu. Bawipa duhmi kan hal ti lo Bawipa hi vawlei cung i nunnak thaw na ka hlatmi chung ah hin zeidah na duhmi ka tuah lai ti hal ve hen. Cucun pei Bawipa nih an cawnpiak lai i na nun a ṭhang lai cu. Na chungkhar caah, na pasal caah, na nupi caah, na fale caah, na member hna caah, na hawile vialte caah pei thazaang petu na si lai cu. Zaruangah kan halmi hrim kanmah duhmi lawng kan hal Bawipa duhmi kan hal ti lo. Bawipa zeidah kan tuah piak lai? Bawipa zeidah ka tuah lai? Bawipa zeitindah ka um lai? Bawipa zeitindah bia ka chim lai? Bawipa zeitindah ka nun lai ti hi na nunnak rak hal ve ti sawm kan duh hna. Zumtu nunnak a biapi tukmi si. Zeitindah Bawipa ka fale ka cawnpiak hna lai? Nawl ka pe. Nangmah nih run ka cawnpiak ka chung ah hin vengtu ka chiah piak ka lungthin na nangmah nih ka ven piak ka hmul le ka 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 ven piak law ti Bawipa sin rak hal ve. Bawipa nih nawl an pek a si cun na tuah a hau. Na hal a hau i zumhnak in na hal ahcun Bawipa nih a tlinter lai. Bawipa in thangṭhat si ko seh. Cucaah cun zoh law Peter nih ai thawh i timi cu Bawipa nangmah na si taktak ahcun na sinah ka ratter ve law na zumh taktak a si rak hal ve. Na zumh huaha lo balte cun na kal kho lai lo. Na kal hlan ah na tla ṭhiamṭhiam lai. Zoh law hika a timi cu kan zumh khawhnak ding caah hin Pathian bia tampi kan theih a hau i Pathian bia tampi chim a hau. Cucaah Rom a ngan pahra hme lai sarih ahcun cucaah zumhnak cu bia theihnak thawng i khan a um i bia cu Khrih kong chimnak thawng khan um e ti. Cucaah Khrih ṭhawnnak atu kan chim cuahmah mi hi na theihmi hi nangmah nih na hman cang ding si. Zeruangah Jesuh cu rak ra in amah nih a tuah ti lo van a kai i pas orhlei kam a ṭhu in kan palhnak vialte a kan chim piak peng tu si. An palh lo, an palh lo tiah kan chim piak peng tu si. Cucaah kan sualnak ngaihthiamnak ding caah Pathian orhlei kam ṭhu in a kan nawl piak peng. Cucaah nihin ni ahcun nangmah keimah nih nawl a kan pekmi kan tuah ding si cang. Cucaah zeidah kan tuah khawh ve ti hi Bawipa sinah hal hna usih. Bawipa, hi vawlei cung te khual ka tlawn chungah hi vawlei cung ka um chung te Bawipa na sunparnak ca zeidah ka tuah khawh ve lai? Bawipa rian ka pe ve ti. Ingta ingta thiat hna nin thiah cun i lawm. Hmunthur cher an in thiah cun i lawm. Bawipa nih na hal i Bawipa nih an pek tik in na duh lo balte cun mi van chia tuk na si ve lai. Laimi cu hal hal tuah am hmang lo cu. Kan hawinu voikhat cu pastor si. Va ngeih a duh tuk i tu tiang va ngei lo. Va ngeih a duh tuk i ka pu ti zaangfah tein pasal ka tonnak ding caah thla ka campiak law ti a pu sinah. A pu cu thlacam a cah i a pu nih a campiak bak i zarh khat chung a campiak i zarh tani zan bak ah an va leng i nupi cam va hal. A pu thlacamnak Bawipa na leh cu mu. A hal ning tein a pu nih a hal piak i a pu thlacamnak Bawipa nih a leh i cu bak ahcun a zoh a zoh a zoh a pa kha lungtling ti lo nu nih a zoh a zoh a lungtling ti lo a let ko. Va ngeih ka duh ka pu Bawipa sin ka hal piak a ti Bawipa nih a pek a duh lo. A pu nih a thaizing an ṭin hnu ah a pu nih a ti ṭhanmi cu ya na duh lo ti ya na duh lo ti ka pu ah ka duh phun si deuh lo na halmi nai palh rua ti na halmi nai palh rua i a si deuh lo a dang ka hal piak rih ti a pu nih hal piak atu tiang te a piu ci ṭuan atu tiang va ngei rih lo a va tong te hnga va tong te hnga lo ti kan thei ve lo maw hmailei kong cu kan chim kho lo a ton zong tong kho te mi si atu kanmah peng ah khan si mu a taktak bak so Zeruangah a a pu sinah a halmi kha a pu sin i thlacam a cahmi kha Bawipa nih a tlinter i Bawipa nih a pekmi kha a duh ṭhan lo. Cucu zumtu tampi nih kan tonmi si. Bawipa na rianṭuannak ding caah na ka fialmi paoh ka tuah lai kan ti tikah ekruh a kan fial ti kan duh ti lo. Kan pawngkam ah zutama pawl a iter hna i kan fimhlawm duh ti hna lo. Kutdawh pawl ratter hna i phaisa kan hal i fangkam kan pe duh ti hna lo. Bawipa nih kan pawng ah hin kan hal tikah a tak in lakter ding ah hin Bawipa nih rak thlah colh peng hna. Bawipa nih fian am pek asa. Na halmi hi Bawipa nih tlinter colh peng ti rak philh hlah. Bawipa ka lungthin i daihnak ka pe ko na ti tikah hin daihnak na ngaih tak le ngaih tak khawh lo hin na chungkhar ah silo na innpa hna sinah na hawile sinah zachiatnak ra lai. Anmah si loin Bawipa nih hneksaknak an pekmi kha na thei fiang ti lo i nangmah tu a hro na hro i na cian deuh. Cu tikah zumtu caan phuan tu khan na rak sung hoi a thli ten. Bawipa nih an hneksakmi na rak thei ti lo. Bawipa ka lungthin ka ven khawhnak ding caah nangmah nih ka bawm ko na ti tikah Bawipa nih ven khawhnak an pe ven khawhnak ding caah na ṭhawn khawhnak ding caah harnak an chap piak. Harnak an chap piak tikah na lung a dong ṭhan i a donghnak cun thlacam hmanh huam lo tiang na um. Na ruangah Bawipa kha fek tein a tlaih lo ca si. Zomalo zultu 12 hna zong hi Bawipa nih a thlah hna hin thlichia tilet a tho te lai ti theih tuk. Rak kal hna seh law rak tong ko hna seh ti Bawipa nih ton a set tuk hna sinain thih a set hna lo. Harnak in a set hna sinain an nunnak liam a set hna lo. A dongh tiang harnak ing peng set hna lo. Thlichia a hrang an lungre a thei ko nain Jesuh an hmuh zong khan an lau tuk ko nain Jesuh nih khap a timh pengmi hna si. Cucaah Bawipa nih nawl an pek tikah hin tuah i zuam colh. Toidor ten tuah. Toidor ten tuah i zuam. Bawipa nih fian an pek ko seh. Zolo a pahnihnak Jesuh nih a lehmi cu zeitin dah ti ti cun ra ngat. Bawipa nangmah na si tak ahcun na sinah rili cung kal khawhnak nawl ka pe ti. Jesuh nih ra ngat. Bawipa nih fian an pek ko seh. Bawipa nih zoh law ni ni caan ah khamhnak kan ti lengmang mi thluachuah an ti lengmang mi ah hin Bawipa nih hin Bawipa cucu ka pe Bawipa cucu ka pe kan ti tikah thluachuah kan hal tik zei ti tuah ngat Bawipa na kan lehnak cu cu si Bawipa rumnak pa pe law Bawipa thluachuah ka pe law phaisa ka pe law Bawipa chawva tampi ka pe law an ti tikah Bawipa nih zei ti ka pe ngat ti Tuah hmasa nga cucun pei ka thok cang lai cu ti. Kan nih cu tuah zong kan huam lo, thok zong kan huam lo. A hal lawng kan huam i kan thok kho lo. Cucaah na halmi hi thok tuah. Bawipa rumnak ka pe cang na ti cun rumnak lam hi Bawipa sin a um. Cu rumnak cu Pathian sin um caah Bawipa sin ah hin na chawva pe law na ngaihchiah vialte Bawipa ca pe law Bawipa nih a let zakhat in cham ṭhan lai. Bawipa thangṭhat si ko seh. Kannih cu a hal lawng kan thiam i pek kan siang lo. Ni caan a zoh lo Laimi kan sifah tuknak hi pek kan sian lo ca si. Zoh lo Tedim lai khan rum dih. Zeiruang nan rum? Bawipa caah pek an siang tuk. Sifah an tlawm te. A sifahmi ca a pe lo longlong an si. Annih cu kannih na cheuhra cheukhat kan pek i kan fel kan hun ti ah khin annih cu cheuhra cheu hnih an rak pek cang. Cheuhra cheu thum nan rak pek cang. A tam te an rak pek. Bawipa na thluachuah tam te a pek cang hna. Khi tluk khin an rak ṭhangcho cang. Kannih kan i thawk ka ahcun annih cu an rak rum diam cang. Laitlang cu rum bik an si lam mah khi mu. Sem an rel tuk nih tangka pia khat te hmet khi sem rel te vai vatter an duh lo kan nih kan thlah cher ma kan i cher te duh lo cu mu a pia te hna cu tla ko seh kan hoi ti cu kan pawngkam um kan cher bang ta pia nga te kan hoi chu cu mu an nih cu a si lengmang lo kawl kan tlawng nga i pia nga te an i bat zong ah kha pia nga na ka pe ti si pek lo ma lo ka ngei rih lo ti cun a sawk a ngaih si cun kha a pia te Cucaah zoh law Luka chungah Jesuh nih a timi cu vawlei cung thil tlawmte tuahtonak hmanh ah zumh awk nan tlak lo cu zeitindah rumnak cu kan chap khawh hna lai e ti Bawipa nih fian an pek a si. Zumh awk hmanh nan tlak lo cun tangka a pia te hmanh i tawn nan huam lo cun zeitindah thil nganpi cu kan pek duh hna lai ti. Zeitindah nan rum khawh lai ti? Vawleicung thil tuah to ning hmanh ah zumh awk nan tlah lo cun rumnak in chap chinchin hna ning law nanmah caah thihnak a si colh lai ti. Bawipa nih duh lo. Cucaah cun zei thil kan tuah paoh fel ten tuan hau. Tuah a hau. Cucaah Bawipa nih hin rumnak kan hal tikah a kan timi cu tuah hi nu kan pek hna lai ti. Tuan hi nu nan thluachuah karhter lai ti. Ka pe hi nu keimah nih karhter lai ti. Cucaah Bawipa nawl ka pe thluachuah ka pe kan ti tikah Bawipa nih kan fial peng cu tuah a si. Cucaah Peter cu ra ngat ti. Bawipa nangmah na si ta ahcun na sin rat khawhnak nawl ka pe law ti. Na sin rat khawhnak nawl ka pe ka ra lai ti. Lungthin dihlak te hal Jesuh nih ra ti. Cucaah nangmah keimah zong kan nunnak hin kan hal a hau i Bawipa nih ra a kan ti tikah hin kan kal ngam hau. Zolo kan nih cu hmai kal kan ṭih cu thaizing kiptu zeidah cang lai timi kan ṭih kan lungre thei nun sifah an kan um peng Jesuh kan hmai ah a dir hi kan philh peng zolo Peter cu Jesuh nih ra a ti tikah Peter cu lawng cun a vung ṭum i ti ti cungah cun a ke in Jesuh lei ah cun a kal e ti Bawipa thangṭhat si ko seh Jesuh lei ah a kalmi paoh cu lamtlau um lo zumhnak in a kalmi paoh cu an ṭhawng peng ṭihnak a kalmi paoh cu sukzatlaknak na dem peng hna cucaah na nunnak ṭihnak na khah peng a si cun zeitik hmanh na hlawh a tling bal lai lo na nunnak na ral a chiat peng a si cun zeitik hmanh na hlawh a tling bal lai lo na nunnak ah midang kha na ṭih peng hna a si cun zeitik hmanh ah mi na tei bal lai lo a ral a ṭhami lawng na teinak hmu si Bawipa thangṭhat si ko seh cucaah Peter cu a ṭum i lawng cung ah cun a ṭum i Jesuh lei ah cun a ke in a kal e ti Amah belte a kal cuahmah lioah thlitu fah a fah zia kha a van hmuh tikah ti a thin a phang i ti chung a pil cuahmah e ti. Caan tampi cu Peter cu a kal i a kal tikah a kalmi kha a khuaruahhar tuk amah hmanh kai fiang lo. A kal cuahmah tikah ai fiang lo a khuaruahhar tuk i kehlei a zoh, orhlei zoh, a hnulei zoh, thlichia a hran cuahmah le rili tang a zoh, nga an vah cuahmah a hmuh cuahmah tikah a ṭih tuk cang ṭihnak khan. A philhmi cu Jesuh zoh phil. A hmai i Jesuh a dirmi zoh a philh i pawngkam na nawhnak le pawngkam ṭihnak vialte kha a ruat peng i vawlei ti chungah pil thluahmah ai tim. Romalo caan tampi cu Pathian lei a kar kan hlang kan ti ko nain kan pawngkam minung pawl kan zoh hna tikah hin kanmah hi kan thlarau thazaang dor zor cu. Zeiruang dah kan thlarau thazaang zor Jesuh zoh kan philh. Kan pawngkam minung lawng kan zoh hna, kan hmaika minung lawng kan zoh hna tikah kan nun ṭhan ti loin kanmah kan nun tu kha zor chin. A sual tukmi minung kha zoh peng law donghnak cun na sual ve ko lai. Zeiruangah na fut tuk lai amah bantuk khan na um ve ko lai donghnak cun. Bia ṭhalo na chim peng lai. Zu dingmi cu na um peng law donghnak cun na ding ve ko lai. Ka ding lai lo na ti zong na ding ko lai. Sualnak a tuahmi pawng na um peng cun na sual ve ko lai. Cucaah pawngkam thil hi kan zoh peng a si cun ṭihnak a kan petu lawng te si. Nihin ni caan ah zoh law ram zeitluk in dah buai, nihin ni caan ah thawngpang hi na theih pengmi thawngpang hi zeitluk in dah thawngpang chia a si. Hi vialte chungah hin pawngkam thawngpang pawl hi zoh hmanh law, operasi luhnak vialte zoh hmanh law, hmailei ah UN kan hmate zei a lawh lai kan thei rih lo cu mu. Kha UN pawl hna nan hnok tuk cang tiin UN ka pawl tu hmate ṭhawl hmasa ko um hoi te cu. Ṭihnung tuk zei ruangah Bawipa Bawipa kan lawmhter lo cun Satan nih a kan tei ahcun a tling ciahmah ding si. Bawipa kan lawmhter ahcun Bawipa nih a tlinter ve ko lai. Nin ni thawngpang chia te zoh law zeitluk in dah ṭih a nun. Hi thawngpang pawl zoh hin micheu cu nun a fuam lomi tam an um cang. An rak philhmi cu Jesuh zoh an philh ve. Cucaah cun mi tampi cu hri-awhnak tiang phan. Nun huam ti lo an lam be phanmi pawl kha zoh hna law mah bantuk lawng te pawngkam harnak an zoh, umnak an zoh an ngei ti lo. An chung pawl nan rak ṭhawl hna. Cu tikah an nun si a vang tuk i an re thei tuk i lam be bo ah an phan i zutama an i chuah kutdawh an ṭuan. Thazaang ṭha ṭha, pumrua ṭha ṭha an si. Cu vialte cu zei ruang si? Jesuh zoh an philh lengmang caah si. Dawtmi u le nau nu le pa hna tuzan caan hin Jesuh zoh na philh ahcun na tlau peng ko lai. Na tlau peng ko lai. Hmai ka kal kho na ti ko lai, na tlau ko lai. Peter zong cu a kal cuahmah ko nain a kal cuahmah lio ah a pil cuahmah. Zei ruangah a hmai i a dirmi Jesuh, Jesuh zoh ti loin pawngkam ṭihnung vialte zoh caah ṭihnak a khat, lungawṭawmnak an khat i thinphan a khah caah a thinphannak le a ṭihnak nih khan rili chungah a pilter cuahmah. Na ṭihnak nih na nun an hrawh cuahmah lai. Na nun re a theihnak nih, na lungre a theihnak nih tangah an tlakter chin lama donghnak cun mi nih zei rel lomi tiang na chuak kho lai. Cucaah Jesuh zoh hmaikal. Jesuh zoh chih hmaikal. Cucu Bawipa nih thazaang kan pekmi si. Hello, Salm chung ahcun na pawng ah mi thongkhat, na velchum ah mi thonghra zong thi ko hna seh law nang cu zeihmanh an tawng lo ti zawtfahnak tlung ko seh zeihmanh an tawng lo ti. Cucu fek tein Bawipa nan ka zumh ahcun, nan ka bochan ahcun, ka lam nan zulh ahcun nan cung ah tlung lai lo ti si. Cucaah nan ca i ka tinhmi cu keimah lawng nih ka hngalh ti. Cucu vanchiatnak sa thluachuahnak a si ti. A tang ah ti ṭhanmi cu kha vialte co khawhnak ding caah nannih nih nan lungtak tein nan ka kawl lawng ah nan co lai ti. Bawipa nih fian an pe ko seh. Khakha a tang le a phi te kan philh tawn i thawngṭha kan chim tik zongah a cunglei lawng kha Jeremiah ngan 29 hi lai khat lawng kan chim i 12 13 i a chimmi nan lungthin dihlak in nan ka kawl lawng ah 11 na i ka chimmi kha ka tlinter lai timi kha kan philh. Lungthin dihlak tein Bawipa kawl ding, Bawipa zoh ding kha Bawipa nih a kan cawnpiak mi si. Nannih nih nan lung dihlak tein nan ka kawl tik lawng ah nan ka hmuh lai e ti. Nan ca ka tinhmi kha nan co lai ti. Bawipa nih fian an pe ko seh. Cucaah ṭihnak um lo tein hmai kal usih. Jesuh zoh philh hlah usih. Na pawngkam thil na zoh peng ahcun na nun re thei peng lai. Midang pakhat nun na zoh peng ahcun na nun si a vang peng lai. Cucaah midang pakhat nun kha kha yu saih hlah. Nangmah na nun kha kha yu saih bik. Na ruangah khamhnak cu nangmah ca si. Midang ca si lo. Na nunnak zong nai lop a si cu nangmah ca si. Na rethei in nai chiah peng ahcun nangmah a tuartu ṭhiamṭhiam na si. Na fanu na fapa hna kong i na lungre a theih len ko zongah zeihmanh santlai lo zeihmanh a tuah ṭung lo cun. Na lungre a theih lennak cun nangmah kha i lawmhter law Bawipa lei ah zeitin dah kar ka hlan lai zeitin dah thlarau ram in ka luhter hna zeitin lungthin ka damter hna lai ti kha i zuam. Nangmah na lungthin nai ven hmasat lo cun zeitin dah midang na lawmhter khawh ve lai. Cucaah midang nun kan zoh chung paoh cu kanmah zong kan ṭhang lai lo, kanmah zong kan nun re thei peng lai. Bawipa nih fian an pek a Cucaah midang nan zoh hlah u, nanmah te kha zeitluk in dah Bawipa kan i pehtlaih lai ti kha zoh peng u. Bawipa hawikomhnak ngai peng u. Lungre thei midang nun zoh cu mu a sungkhang midang nun zoh cun a zeitin paoh va tuah ko zeitin paoh um ko hna seh poi lo ti law nanmah kha thlarau ram ṭhan i zuam u. Nanmah nan ṭhan hnu kan tuk nanmah nun kha Bawipa na zoh lai i nanmah nun kan tuk an nun rep ṭhan lai cu. Cucu Bawipa nih a kan cawnpiakmi si. Cucaah Peter zong cu pawngkam thilri a zoh tikah a lungre thei. Thlichia tilet thawh cuahmah zoh tikah ṭihnak an khat i a tanglei zoh rili si. Ah, zeitin dah ka kal khawh hnga tiah khuaruahhar ta amah ma cu. A zoh i vong tlak ala rili tang tlak ding si. Sinain catluk a ṭihmi cu a pil cuahmah tikah lung awṭawm in um tikah Bawipa ka khamh law ti Jesuh a auh manh. Bawipa thangṭhat ko seh. Na nunnak ah na re theih tuk lio caan ah biachia na chim cuahmah lio caan ah hin Jesuh na au bal ve maw? Bawipa ka ngaithiam ko na ti bal maw? Harnak nih an tlun hnawh lio caan ah na thin a hun tuk lio caan ah Bawipa ka ngaithiam ko hi bantuk i biachim cu ka duh bak ti lo ka ngaithiam ko ti na hal bal maw? Peter cu a lungthin a rang tuk i a lungthin a thiang tukmi si. Ti chung a tlak cuahmah lio ah Jesuh zoh a rak philh ko nain Jesuh a um ti a theih peng. Jesuh a um ti a theih tikah Bawipa ka khamh law ti hmakhat te ah Jesuh na tlaih colh. Bawipa thangṭhat si ko seh. A dawtmi a fale hna cu rili chung pil ding ah kan siang lo. Bawipa nih kan nun rawk ding ah kan siang lo. Khap cangmi fale hna cu tlau lan ding ah kan siang ti lo Pathian nih. Kan tlau zongah voikhat te kan tlau hmah Bawipa nih a kan tummer ṭhan. Bawipa thangṭhat si ko seh. Cucaah na nun a rawh lio caan zong ah hin thlarau in na thazaang a der lio caan zong ah Bawipa nih na thlarau hi tharchuah ṭhan duh. Na thlarau hi na tharter ṭhan lo ahcun zoh law a rawk lan lai. Cucaah kan comi thlarau hi tharter ṭhan a hau pengmi si. Tharter ṭhan a hau pengmi si. Renew tuah peng hau. Eh thiang thlarau ka co cang ti na um sawsawh peng ahcun zeihmanh na tuah lo cun zumhnak cu tuahnak lo cun a thi ti cu thiang an cawnpiak. Cucaah nawlbia zong hi nawlbia tuahnak in khamhnak co si lo i khap kan co hnu ah nawlbia tu tuah a si. Cucaah hi Pathian bia na fian ahcun tuah dingmi lawng te rak si. Kanmah tuah ding lawng te si, thluachuah hmuhnak ding ah tuah ding lawng te si, khamhnak hmuhnak ding ah tuah ding lawng te si, zei paoh hlawhtlinnak ah tuah ding lawng te si. Na tuah paohpaoh cun Bawipa nih na cungah rian a ṭuan colh lai. Na tuah lo ahcun Bawipa cawlcang bal ve lai lo zeitik hmanh ah. Tangka lawng na hal lengmang i nangmah nih pek na duh fawn ṭung lo ahcun zeitik hmanh ah Bawipa na thluang chuah ai lo. Na cozat te lawng kha Bawipa na siter peng ko lai. Na cozat te kha a si peng lai donghnak cun nangmah tu na zai ṭhan lai. Eh, thluachuah kan hmuhmi tlawm tuk kan nih cun na ti ṭhan zei ruangah na hnem tuk caah Bawipa ca hmanh na pek sin lo caah Bawipa nih na thluachuah kha biter mi si. Cucaah na thluachuah a ngan khawhnak ding caah ka pe ti Bawipa nih. Tuah law ti na tuahmi kha keimah nih ka karhter lai e ti Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah zoh law hika ah lungrethei in Peter um cuahmah lio caan zong Bawipa nih a khamh manh ko. Ti chung tlakter siang lo. Cucaah khap cangmi fale hna cu nun chikkhat te rethei hmanh sehlaw Bawipa nih cawisan colh a kan duh. Retheih pengpeng a kan duh lo. Cucaah tuah cang u. Nawl kan pekmi na tuah cang u Bawipa nih ka tlinter cang lai e ti. Cucaah timi cu na zumhnak a va hme hringhran dah zeicahdah lungawṭawm na um e ti. Lungawṭawm na um i zumhnak tlawmte lawng na ngeih cun hmai na kal kho lo. Pathian kha fek tein na zum kho lo. Na zumhnak hme tuk cu mu. Cucaah lungawṭawm na um peng a si cun midang zong na daw kho lo, Pathian na daw kho lo. Na lung awṭawm peng ahcun. Ruangah lungawṭawmnak hi mi nun a hrawh tuk. Cucaah cun tit khua ruat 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 hi cu a ṭha ti i Bawipa he nai pehtlaih nan cu a ṭhami cu a rang ten tuah i zuam. Minung mithmai zoh in kal len ding si lo. Ruangah Bawipa he kan i pehtlaihnak hi minung mithmai zoh phung si lo Bawipa mithmai tu zoh phung si. Bawipa nih fian an pek sa. Cucaah Peter cu zoh law a pawngkam mithmai zoh chungah a pawngkam thlichia tilet a zoh chung vialte ah ṭihnak na khat i ti chungah pil cuahmah. Cucaah pawngkam nun na zoh peng ahcun minung mithmai na zoh peng ahcun na nun zeitik hmanh ṭhang kho lo. Thei zong na tlai kho lo. Donghnak cun nangmah tu kha an in tlaih le i thei zeihmanh tlai kho lo in zeihmanh tuah kho lo in tuah lai. Cucaah Jesuh lawng zoh in hmaikal ko si ti sawm kan duh hna. Cucaah cun a donghnak a timi ṭham cu an pahnih in ti lawng chungah cun an lut i thlitu kha a dai e ti Bawipa thangṭhat si ko seh. Peter le Jesuh an kut in an i tlai i lawng chungah an va luh ṭhan hnu lawngah thlichia tilet a dai. Cucaah na nunnak ah Jesuh na ngeih hnu lawngah na nunnak a dai lai. Bawipa thangṭhat si ko seh. Na innchungkhar ah Jesuh a ban nai hruai i nai luhpi hnu lawngah na innchungkhar dai lai. Jesuh na innchungkhar nai luhpi lo cun zeitik hmanh daihnak um lai lo. Pakhat kha thlarau lai pakhat kha Satan rak hman ve le buainak lawng te doh lawng te si ko lai. Cucaah Zakia le chungkhar na cu Zakia cu Jesuh ai hruai i inn ai ṭimpi. Cucaah innchungkhar ah khamhnak a phan i a innchungkhar daihnak vialte phan i a innchungkhar thlennak vialte phan dih i Bawipa ka hlenmi nan um ahcun a letli ka cham ṭhan hna lai nun nuhmei mi sifak ca ka ngeihmi hnar cheu ka pek dih lai ti Bawipa thangṭhat si ko seh. Zei paoh te a siam Bawipa na caah ka nung cang lai e. Zeizong vialte Bawipa kal tak cang cucu ka inn ah nangmah he kan tlung cang te. Bawipa thangṭhat ko seh. Cucaah Peter zong cu Jesuh he an ban te an i tlai i lawng chung an va lut i thlichia tilet vialte dai dih e. Ti Bawipa thangṭhat ko seh. Cucaah Jesuh he na kal ṭi peng ahcun na nunnak ah zei bantuk ral tlung hmanh sehlaw Jesuh nih na ban in hruai peng ko lai. Zeitik hmanh thlah lai lo. Amah kha bawi an ai ser i amah kha lamhruaitu an ai ser peng ahcun amah nih na kut a kut nem tein an tlaih lai an hruai peng ko lai. Amah nih lam a hruaimi hna lam an tlau bal lo. Cucaah Jesuh nih a kan cawnpiak mitcaw nih mitcaw lam hruai cun lam an tlau ti. Sinain kei cu mi ka cawnpiak hna ah midang hrawhnak ca si bal lo e ti. Cucaah tuzan zong Jesuh kha na bawi na sel i amah kha na kalnak ka kip ah nai ken peng ahcun amah nih an hruai lai na lam a tluang lai. Nan chungkhar daihnak um lai, nan chungkhar lawmhnak um lai. Cucu Bawipa nih a duh bikmi nunnak si. Cucaah Jesuh hi ngan hlah usih, philh hlah usih. Mi tampi cu kan lungre a theih caan paoh Jesuh kan philh kan hlat i Pathian mat kha zup lo ding tiang hmanh in bia kan chim ṭheo tawn. Ruangah kan lei kan ven duh lo caah maw na, na lei na ven lo ahcun na lei theitlai hi na ei lai ti si. Minung hi kan bia ka khat hi midang ca thluachuahnak a si i kan bia ka khat hi midang ca chiatserhnak a si caah na bia hi a biapi tukmi cu a ṭhami bia chimnak hmang thluachuahnak ma hmang. Cun hika ah pulpit cungah thawngṭha nan chim hrim ahhin a biapi tukmi cu zeitik hmanh ah negative chim hlah u. Midang thazaang peknak ah negative chim hi a sual bikmi si. Cawnpiaktu tampi nan ti tawnmi cu an chimmi hna an timi hna cu atu kan nau le hmat kan ti hna kan unau hna kan ti hna khuachia hna te hna an ti hna. Pathian bia kan cawnpiak hna i khuachia hna kan ti hna ahcun zeitindah a cawnpiaktu sual maw si a ngaitu sual? Va ruat ve te ko law. Atu ah kan cawnpiak cuahmah hna lio hin nanmah khuachia hna piangthar lo hna in ti hna ning law zei bantuk minung dah nan ka hmuh hnga? Zohmat midang thazaang kan pek tikah midang kan cawnpiak hna tikah positive bia lawng te hman i zuam u bia ṭha lawng te hman i zuam u biachia lawng te na chim ahcun na zai i pakhat le pakhat i phomhnak lawng te kan hman ahcun nun hi tha a ba tuk i hohmanh nan sin um an huam lo. Hruaitu ca hrim a biapi tuk. Na bia ka khat kha biapi tuk hruaitu hrim cu. Member cu tetta deuh, member lawng an si. An chuah zong poi lo ti phun khan hoi ti poi lo. Hruaitu hrim cu bia ka khat nan chim ah member vialte thin hung dih kho. Hohmanh in zulh duh hna lo cun zei santlai. Hruai min um lo cun hruaitu ṭuan zei santlai. Hruaitu pi lawng um si lo zeitin kan cawlcangh la. Hruaimi lawng te an si cun hruaitu i thim khawh si. Hruaitu lawng si cun hruaimi i thim khawh si ti lo. Hruaimi lawng te cun hruaitu i thim khawh si. Cucaah kan biachim theitlai kan ei lai caah hin midang thazaang kan pek hna tikah midang sin bia kan chim tik zong hin bia ṭhalo hrial hrimhrim chim hlah u. Nan lei veng u. Nan lei veng u. Zeruangah Bawipa nih thluachuah pek an duh hna. Bawipa nih nan nun cawisan a duh. Midang na hmuh ning a thiang lomi zong kha thiang an hmu cang. Ka yu saih ti hlah, midang kong na lungre thei ti hlah. Cu ko Bawipa nih fiannak kan pek atu cun let kan hmio thluahmah cang cu. Zei paoh hi Bawipa nih ani caan ak tuah ko ti. Theih nan duh ahcun Psalm number 37 kha va rel te hmat u. Mi ṭhalo pa an hlawhtlin cuahmah zongah, an vei cuahmah, an ṭhan cuahmah zongah nan lungre va thei hlah u ti. Bawipa nih a tuah te ko la dan a tat te ko hna lai e ti. Khalawng te kha si mi ṭhalo pa an rum zongah nan lungre thei hlah u, an hlawhtlin zongah nan lungre thei hlah u ti. Bawipa nih an ni caan rel cuahmah ko hna ti. Zeihmanh ṭih hlah u ti. Bawipa tu kha nangmah nih lawmhter ko ti kha kan cawnpiak a si. Bawipa thangṭhat ko seh. Cucaah na lungthin hi ven khawh i zuam. Na biachim na holh rel hi ven khawh i zuam. Cucaah na pawngkam i a ṭha lomi na hmuh lengmangmi khuaruahnak pawl zong kha hrial dih i zuam. A minung hrim zong kha hrial i zuam. Na mit i a hmuh lengmangmi sualnak kha hmuh lo ding caah hrial i zuam. Sualnak kha na hmuh peng ahcun na si a vang lai. Na si a vak ti ahcun nangmah retheihnak an pek peng lai donghnak cun nangmah tu na ai puang lai i ruah lo pi in na nun a rawk kho. Cucaah hrial a haumi lawng te si. Hrial a haumi lawng te si. Cucaah na lungthin hi tampi ven khawh i zuam. Jesuh zohchih in hmai kal peng ko ti sawm kan duh hna. Bawipa thangṭhat ko seh. Cucaah Bawipa a donghnak bia nangmah cu mi khamhtu taktak na si ahcun nangmah nih nawl ka pe law rak ti ve cang. Bawipa tuchun ah zeidah ka tuah lai? Bawipa tu zarh chung zeidah ka tuah lai? Nangmah nih nawl ka pe, nangmah nih nawl na ka pekmi ka tuah lai rak ti. Minung nawl pek a hau lo, Bawipa nih nawl an pekmi ka tuah. Cucu pei Bawipa nih a kan duhpiakmi si ko cu. An i thawh an i thawh ṭhan i Pathian aw theih zong um ti lo, thlacam zong Pathian nih leh um ti lo an ti. A leh bal lomi hna nan tin nan theih lai. Cu lo ma? A kan leh a kan lehmi lawng nih ka theih khawh a si. Atu ka chim cuahmah mi hi a ngaitu lawng nih theih khawh a si. A ngai lomi nih theih khawh a si lo. A ngaitu nih cun nan theih khawh. Pathian bia zong hi nan i ralrin ding ah ka pom lo ti bantuk hna hi va chim hlah u. Nanmah nan pom pom lo ka Pathian nih kha yu sai lo Pathian bia ummi cu na pom dih hau. A chiat a ṭhat zongah ai ṭial dihmi si. Mi tampi cu ka pom lo, holh theih lo ka pom lo, prophet ka pom lo ti. Pathian bia kha kanmah nawl in va dauh len ding si lo. Na co khawh ṭung lo cun Bawipa lawmhter i zuam ko. Na pom pom lo kha Pathian nih kha yu sai lo na cung tu ah na bia theitlai ning khan bia an ceih lai kha ṭih a nung tukmi si. Cucaah biachim hi i ralrin hau. Na zup lo si cun na zup lo ning te kha um ko pom lo cu zup lo cu. Na zup lo si la na zup lo ning te khan va um ko. Ruangah na chimmi bia nih khan nangmah tu kha bia an ceih ṭhan ti kha na philh lo hau cu. Bawipa nih a tlinter taktakmi lawng te si. Cucaah Pathian bia hi rel ṭhan u. Atu thlathum atang thlathum chung ah hin biakam thar ter ka chuah lai ti tinhmi ngei ve u ti sawm kan duh hna tuzan thawk in. Nu le pa zong nih fale zong nih rel zuam u. Tu kum chung tel ah tu thlathum la cheu atang i hi chung ah hin biakam thar ka chuah lai i thazaang tampi ka la hi ka chuah ding mat ahcun Psalm Proverb phungchimtu phungthluk bia hi tal ka rel chih rih lai ti hi i ti mat. Nangmah nun nih tukon nai update cu na ṭhanter cu. Cucaah kan thlarau hi kan tharter chin lo ahcun tanglei kan thlak chin lo ahcun midang cungah dawtnak kan ngei kho lo i midang zong kan rem kho lo midang zong kan hawikom kho hna lo. Nai pumh hmanh na thin a hung peng lai. Ni Khrihfa tampi cu i pumh hmanh thin hung mi kan tam deuh cu maw ai lo mi na maw a hmai chia mi kan tam deuh cu. Tam deuh cu kan si. Ruangah pulpit cung i atu ka chim bantuk khan negative bia maw a ṭha lomi bia i an vun chim i member pawl i titi an vun kan phop pah nawn ahcun ngaih kan fom cio lo cu ka si ve ko cu ka zong maw thazaang laknak si lo kha cu thazaang zorternak si maw cucun ka thawng chim tu kan biapi tuk cu midang thazaang kan pek tikah midang chiatnak chim lo kha biapi tuk cu midang kong chim lo maw Caah thaw i ralrin peng ding si thawng chimtu paoh nih cun maw nan pawngkam hi bantuk in mana bia hi kan kan treasurer um i kan treasurer pa cu a piang thar tuk hoi ti mi hmai a chim a hau lo. Jesuh nih a kan dawtnak kong chim ding si. Kan nih Laimi cu kan hmang peng cu anih cu a Bawipa nih a cawisan thluachuah tampi pek hna ti pakhat te kha hoi chim i midang vialte hoi ngat dih hna. Khakha mithmai zoh minung mithmai zoh thawng chim si Bawipa ai lawm lo bia ka khat te kan chim i maw. Cucaah thawngṭha lawngte kan chim caah hika ummi cu thawngṭha chimtu kan tampi caah maw nan i ralrin ding. Nan fanu nan fapa hna nan cawnpiak hna zongah midang he tahchunh hna hlah u, anmah an ṭhanchonak ding caah cawnpiak hna u. Cucu Bawipa nih duhmi si. Kannih kan fale cu midang he kan tahchunh peng hna. Midang fale vial cu an ṭhangcho dih, an rum dih kan ti hna. Ya kan fale vial kan rumter ve hna lo. Aho sual cu nu le pa sual si. Ruangah an no lio te ah Cathiang nih cawnpiak law ṭha tein cawnpiak law a tar tik a pial tak lai lo ti a ṭhangcho lai ti a zulh ding lam kha ngakchia cu cawnpiak ti. Cucaah Jesuh sin an rak ratpi hna mah khan Jesuh sin ngakchia an ratpi hna mah khan duhning poah ai tuai ding an ratpi hna lo ai chok le peng dih i na hnawh tuk ding in an ratpi hna lo. An nu le an pa nih an pom hna i ti an rak ratpi hna an pom hna. Jesuh nih an lucung kut chawnpiak ding in an ratpi hna i ti Bawipa nih fian an pek a cucu Jesuh sin rak pemi hna ngakchia si. Ka dang le Khrihfabu te kan i kan ni ngakchia pawl he tlawmpal an i rel deuh. An au kho thawngṭha kan chim zong hin zei ka chim hmanh ka philh lengmang ta caan cun ka pial lengmang ta an au khuan tuk ruang mu. Ruangah ṭha tein nu le pa rak cawnpiak hna lo ca so. Ṭha tein cawnpiak hna. Bawipa nih a kan duhpiakmi cu a kan pekmi thil kha ṭha tein kilven si. Cucaah Bawipa nawl ka pe law zeidah ka tuah lai ti hi Bawipa sin hal usih ti sawm kan duh hna. Tuzan caan ah tuzan caan thawk rak hal law Bawipa nihin cun na tla zei ṭhatnak dah ka tuah lai? Bawipa na caah zei sunparnak dah ka tuah lai? Bawipa na caah misifak ka bawm kho lai maw nihin ah? Bawipa na caah miharsa ka bawm kho lai maw? Bawipa na sunparnak caah thawngṭha a chimmi hna hi thluachuah ka pe kho hna lai maw ti zong hi timhtuahnak ngei u. Atu tlawmpar ahcun pastor pawl upatnak pek si lai cu mu. Pastor ca zeidah nan pek ve te lai? Tinhmi zong ngeih hau cu. Maw? Cucaah zei paoh hi Bawipa nihin na zeidah ka tuah lai? Bawipa nihin na zeidah ka tuah lai? Bawipa thaizing zeidah ka tuah lai? Tu zarh chung vialte ah Bawipa cucu ka tuah lai timi hi Bawipa si hal peng ko si sawm kan duh hna. Cucaah Peter nih cun Bawipa nangmah na si tak cun nawl ka pe ti. Jesuh nangmah cu mikhamhtu taktak na si. Luattertu tak, thluachuah ngeitu tak kan Pathian i kan cohlan khawhnak ding caah nangmah cu a nungmi Pathian tak na si nawl ka pe te ve. Nawl an pekmi kha zumhnak an tuah. Peter cu Jesuh nawl a pek i ti cung kal bak. A zumh i a kal bak i a kal kho. Sinain lung awṭawm na ngeih ruangah pil ai tim nain Jesuh na khap ṭhan, na lung awṭawm ti hlah ti. Khuaruahhar thil a tuahmi tam tuk Peter cu. Jesuh van a kai hnu zongah an kal an kalnak paoh i an thlan i a tokmi na mizaw pawl hi damnak an hmu. Khi tluk khin Bawipa nih thlua a chuah hna. Khuaruahhar hman hna. Cucaah Bawipa nawl ka pe law na sunparnak caah ka nunnak hi hman ka duh ko ee tiah Bawipa sin hal hna usih ti tuzan caan ah thazaang pek kan duh hna sawm kan duh hna. Cucaah tuzan thok in cun cathiang rel usih. Kan zapi tein thok usih. Tuzan in cucaah kum dih lai kan hal ṭhan te hna lai nan dih le dih lo biakam tharter dih i zuam u. Tuzan thok in ingsa kan pek hna. Ruangah Pathian bia in i kan chim nang kan fial lengmang caah ingsa pek ve lo cun ngah ti lo. Tuah ding nan ngei lo. Nan um sawsawh e dokna cun nan i pum nan i pum e mi kong hna nan cai e dokna cun nan thin hung nan mah tu mu. Mi kong cai cu thin hung cu. Nan cai deuh deuh cai deuh deuh cun ai a puang deuh deuh dusa te mu. Ai a puang deuh deuh dokna cun kanmah tu kan thin hung i kanmah tu sualnak kan pil sual. Kan rak philh mi cu i control ding mi kan rak philh. Cucaah cun mu ingsa tu kan pek hna lai i tu thaizing thok in tuzan in nan thok zong poi lo biakam thar chuah dih kan i zuam hna lai i a chuah kho mi paoh cu Christmas laksawng mu ṭha kan i chuah te hna lai. Kan zapi ten tuah i zuam usih. Zeruang kan thlarau ṭhanchonak ding Pathian bia tampi na rel ahcun tampi Pathian nih bia an ruah lai. Khakha Bawipa nih kan duh piak mi si. Kan dihlak ca Bawipa thlawn chuah piak seh. Si. Di talama. Si donghnak ah ti kan dihlak thlacamnak kan ngei ṭi hna lai i tuzan caan ah Bawipa nih zeidah an duh piak timi nangmah nih thawngṭha na ngeihmi thazaang na lakmi um lai caah kan thazaang lakmi hi ai khat cio tawn lo maw? A biapi mi te kan chim zong khan a biapi lo deuh ti kan chimmi zong khan mi tampi nih thazaang an rak lak. A biapi kan chimmi zong khan mi tampi nih thazaang an lak ai khat cio lo. Cucaah tuzan caan thazaang na lakmi ning tein Pathian sinah thlacamnak kan ngei ṭi hna lai. Na thinlung dilam Bawipa tuzan thawk in cun nangmah nih nawl ka pe law nawl na ka pekmi ka tuah lai. Zumhnak in nangmah zumhnak in ka tuah lai ti kha Bawipa sin kan hal hna lai. Si kan dihlak Bawipa ṭihzah bu kan dir hna thla an camnak donghnak an ser te hna maw? Si Bawipa sunparnak voi thum kan pen hna thla kan cam hna lai e. Cun donghnak bik khan kai ka rak ser te lo maw? Si man hna si.